Filou va chez papy et mamie. Ce week-end, Tilou est chez papy et mamie Lou. On revient te chercher dimanche, mon loup, explique maman. Amuse-toi bien et sois gentil. Promis, répond petit loup. Maman et papa sont partis. Petit loup a envie de pleurer. Ne sois pas triste, le console mamie. On va bien s'amuser ensemble, tu verras. Pour commencer, dit papy, si on allait faire un tour au marché pour choisir notre déjeuner. D'accord, fait petit loup, je prends mon petit panier. Sur les étals du marché, on trouve de tout. Des légumes, des fruits, des œufs bien frais. Pour notre petite omelette, ce sera parfait, se réjouit papy. Et si on achetait une poule aussi? Demande petit loup. Elles sont mimi. Non merci, rit papy. Aimes-tu les fraises, petit loup? Demande papy. Oh oui, prends-en beaucoup. Le marchand de légumes donne les fraises à petit loup. Petit loup en goûte une, puis deux. Elles sont délicieuses. Et ne les mange pas toutes, petit loupio, fait papy. Pour le repas, il y a une omelette aux pommes de terre et des fraises à la crème. Petit loup se régale et papy aussi. Ce repas était divin, soupire petit loup. Merci mamie, divin, vraiment, sourit mamie. C'est l'heure de la sieste. Je ne suis pas fatigué, proteste petit loup. Pour être en forme, un petit dodo, c'est obligé, dit mamie. Au lit, mon loupio, et elle lui glisse à l'oreille. Quand tu te réveilleras, j'aurai une surprise pour toi. Petit loup a bien dormi. À peine sorti du lit, il s'écrie. Mamie, c'est quoi la surprise? Je t'emmène voir une exposition sur les dinosaures, annonce mamie. Youpi, fait petit loup, ravi, les dinosaures, il adore. Au musée, mamie et petit loup s'amusent à retrouver le nom des dinosaures, apatosaures, diplodocus, triceratops. Petit loup est incollable. Regarde, mamie, un tyrannosaure, hurle-t-il soudain très excité. Prends-moi en photo avec lui, s'il te plaît. Déjà, le soir est là. C'était une super journée, dit Petit Loup. Et demain, qu'est-ce qu'on va faire? Passer une super journée, répond Papy. Petit Loup applaudit. Chez Papy et Mamie, c'est vraiment la belle vie.